सुप्रीम कोर्ट में उस नशिस्तों से एक मुकदमे का फैसला आज सुनाया जा रहा है। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा की सरबराही में 13 रुकनी फुल कोर्ट ने 2 रोज कबल फैसला महफूज किया था। मखसूस नशिस्तों के हुसूल के लिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने अदालत उज़्मा से रुजू किया था। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वज़ारत क़ौमी ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और तहक़ीक़ से मुताल्लिक़ इजलास। वीट बोर्ड की रीस्ट्रक्चरिंग की मंजूरी। गंदम और दीगर फसलों की पैदावार में इजाफे के लिए मौसर इक़दाम किए जाएँ। वीट बोर्ड में किसानों के नुमाइंदों, लैंड इंफॉर्मेशन एंड मैनेजमेंट सिस्टम और स्पार्को के नुमाइंदगान को भी शामिल किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत। पाकिस्तान और अज़रबैजान की क़यादत का दो तरफ़ा ताल्लुकात को नई बुलंदियों पर ले जाने के अज़्म का अयादा। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर इल्हाम अलीयव के दरमियान वन ऑन वन और वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। तिजारत और माशी मैदान में ताउन को वुसअत देने पर इत्तेफाक। $2 अरब की सरमायाकारी से मुश्तरका मंसूबे शुरू किए जाएंगे। पाकिस्तान और अज़रबैजान दो तरफ़ा और आलमी उमूर पर यकसा मौक़िफ़ रखते हैं। नवंबर में बाकू में मौसमियाती तब्दीली पर होने वाली COP29 की कामयाबी के लिए भरपूर मुआवनत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। पाकिस्तान के साथ बेहतरीन सियासी ताल्लुकात को माशी शराकतदारी में तब्दील करेंगे। दोनों मुल्कों की दोस्ती की जड़ें अवाम में हैं। मसला कश्मीर पर पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ की हिमायत जारी रखेंगे। 2017 में दौरे के मौके पर पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ थे। खुशी हुई कि इस दौरे के मौके पर उनके भाई मोहम्मद शहबाज शरीफ मुल्क की क़यादत कर रहे हैं। सदर इल्हाम अलीयव। पाकिस्तान और अज़रबैजान के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन के 15 मुआहदे। दोनों मुल्कों के दरमियान तरजीही तिजारत और ट्रांजिट ट्रेड का मुआहदा। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सियाहत, साइंस एंड टेक्नोलॉजी और सरकारी अमलाक की निजकारी से मुतल्लिक ताउन को फ़रोग़ दिया जाएगा। सकाफ़ती तबादले के 5 साला प्रोग्राम की दस्तावेज़ का तबादला। पाकिस्तान टेलीविज़न और अज़रबैजान के सरकारी नशरियाती इदारे के दरमियान भी मुफ़ाहमती याददाश्त। दोनों मुल्कों के दरमियान फ़ज़ाई सर्विस का भी मुआहदा। मादनियात और अर्जियात के शोबे में MOU भी तय पा गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से पिंक रिबन पाकिस्तान की चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और बानी डॉक्टर उमर आफ्ताब की मुलाकात। पंजाब में पाकिस्तान का पहला कैंसर रजिस्ट्री डाटा बैंक कायम करने और छाती के सरतान की तशखीस के लिए लेडी हेल्थ वर्कर की ट्रेनिंग का फैसला। मुल्क के पहले सरकारी नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के ब्रेस्ट कैंसर ब्लॉक में तमाम स्टाफ खवातीन पर मुश्तमिल होगा। आइंदा 12 घंटे के दौरान खैबर पख्तूनख्वा, बालाई पंजाब, खित्ता पोठवार, इस्लामाबाद, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और शिमाल मशरकी बलोचिस्तान में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। मकामी नदी नालों में तुग़यानी और अर्बन फ्लडिंग का खदशा। NDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। एमरजेंसी रिस्पांस टीम्स के अलर्ट करने के साथ साथ किसी भी मुमकिन हंगामी सूरत हाल पर फौरी रिस्पांस को यकीनी बनाने के लिए वसाइल की दस्तयाबी को यकीनी बनाने की भी हिदायत। गजा में इजरायली हमलों में शिद्दत। मजीद 26 अफराद शहीद। सहूनी अफवाज की गजा खाली कराने के लिए बर्बरियत। जबरी इनखला के दौरान निहत्ते शहरियों पर फायरिंग। शुजाइया में इजरायली हमलों की वजह से हर तरफ तबाही। मलबे से 60 लाशें निकाल ली गईं। 85% रिहायशी इमारतें तबाह। 1,20,000 अफराद बेघर। मगरबी किनारे में काबिज अफवाज की छापामार कार्रवाइयाँ। जिनीन में फायरिंग से एक फ़लस्तीनी नौजवान शहीद जबकि मुतादिद गिरफ्तार। अमरीकी सदर जो बाइडन का सदारती इंतखाबात से दस्तबरदार होने से इनकार। सेहतमंद और सदारती इंतखाब लड़ने का सबसे ज्यादा अहल हूँ। सुबह 7 बजे उठता हूँ और आधी रात तक काम करता हूँ। ट्रंप को पहले भी हराया था, अब दोबारा शिकस्त दूंगा। ट्रंप का जीतना अमरीका और अमन पसंद दुनिया भर के लिए खतरनाक होगा। हमास और इसराइल ने अमन मुआहदे के फ्रेमवर्क पर इत्तेफाक कर लिया है। सदर जो बाइडन की वाशिंगटन में न्यूज कॉन्फ्रेंस। बीजेपी कारिंदों की मुसलमानों को खुलेआम मारने की धमकियां। बीजेपी और शिद्दत पसंद हिंदू तंजीम RSS के गुंडों की गाय के गोश्त के खिलाफ जहर आलूद मुहिम में तेजी। बछड़े की लाश मिलने पर बीजेपी रहनुमा कर्नल सिंह की 48 घंटे के अंदर 2 लाख मुसलमानों को कत्ल करने का मुतालबा। मध्य प्रदेश के जिला मंडला में गाय का गोश्त फ्रिज में रखने के इल्जाम में इंतजामिया ने मुसलमानों के 11 मकानात मुनहदिम कर दिए। भारतीय मीडिया।
افغان سوشل میڈیا، ریڈیو اور ٹی وی چینلز پر مسلسل پاکستان مخالف انتشاری مواد اور پروپیگنڈا سراسر جھوٹ ہے۔ افغانستان میں ٹی ٹی پی کی مضبوط پناہگاہوں کے باعث پاکستان دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے۔ کے پی اور بلوچستان میں اپریل سے جون کے دوران سیکورٹی فورسز نے 7,500 آپریشن کیے، جن میں 181 دہشت گرد جہنم حاصل کیے، جن میں سے زیادہ تر کا تعلق ٹی ٹی پی اور افغانستان میں پنپنے والی دیگر دہشت گرد تنظیموں سے تھا۔ جنوبی افریقہ میں ایشین پیسیفک افریقن کمبائنڈ پاور لفٹنگ چیمپئن شپ پاکستان کی 3 بہنوں نے 12 میڈل جیت کر تاریخ رقم کر ڈالی۔ ٹوئنکل سہیل نے 84 کلو گرام کیٹیگری میں سونے کے 4 تمغے اپنے نام کیے۔ سیبل سہیل اور ویرونیکا سہیل نے بھی 4 طلائی تمغے جیتے۔ تینوں بہنیں کل ایکوپڈ پاور لفٹنگ میں حصہ لیں گی۔ ٹینس گرینڈ سلیم ومبلڈن اوپن ویمن سنگلز فائنل جمہوریہ چیک کی باربورا کریجوکووا اور اٹلی کی جیسمین پالینی کے درمیان کھیلا جائے گا۔ سیمی فائنل میں باربورا کریجوکووا نے قازقستان کی الینا رباکینا کو شکست دے کر پہلی مرتبہ ایونٹ کے فائنل میں جگہ بنائی۔ جیسمین پالینی نے کروشیا کی ڈونا ویکیچ کو ہرا کر ومبلڈن اوپن کے فائنل میں جگہ بنانے والی پہلی اطالوی خاتون کھلاڑی کا اعزاز اپنے نام کیا۔ 21 مراحل پر مشتمل دنیا کی طویل ترین سائیکل ریس ٹور ڈی فرانس اریٹیریا کے بنیام گرمے کی تیسری کامیابی 12واں مرحلہ اپنے نام کر لیا۔ سلوینیا کے تادیج پوگاچر کی مجموعی برتری برقرار۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ خبرنامے کے ساتھ میں ہوں رضوان علی احمد اور میں ہوں ہما ملک۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبرنامے کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں سے متعلق مقدمے کا فیصلہ اب سے کچھ ہی دیر میں سنایا جائے گا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 13 رکنی بینچ نے مقدمے کی سماعت مکمل کرتے ہوئے 2 روز قبل فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے سنی اتحاد کونسل نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت وزارت قومی غذائی تحفظ و تحقیق اور پاسکو سے متعلق اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں ویٹ بورڈ کی ری سٹرکچرنگ کی منظوری دی گئی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وزیراعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ گندم اور دیگر فصلوں کی پیداوار میں اضافے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں اور ویٹ بورڈ میں کسانوں کے نمائندوں کو شامل کیا جائے۔ وزیراعظم نے ہدایت کی کہ ویٹ بورڈ میں لینڈ انفارمیشن اینڈ مینجمنٹ سسٹم اور اسپارکو کے نمائندگان کو شامل اور پاسکو کی نجکاری کے حوالے سے لاہ عمل بھی تیار کیا جائے۔ وزیراعظم نے وفاقی حکومت کی گندم کی خریداری کے حوالے سے متبادل حکمت عملی ترتیب دینے اور اس حوالے سے صوبوں گلگت بلتستان، آزاد جموں کشمیر کی حکومتوں اور دیگر متعلقہ اداروں سے مشاورت کی بھی ہدایت کی۔ اجلاس کو ویٹ بورڈ کی ری سٹرکچرنگ اور ٹی او آرز کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ اجلاس کو گندم اور دیگر فصلوں کی پیداوار بڑھانے اور پاسکو میں اصلاحات کے حوالے سے بھی بریف کیا گیا۔ پاکستان اور آذربائیجان نے باہمی مفاد کے مختلف شعبوں میں $2 ارب کی سرمایہ کاری کے منصوبوں پر اتفاق کیا ہے۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف اور آذربائیجان کے صدر الہام علیوف نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ دونوں ملک تجارت، معیشت، سیاحت، صنعت سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کو مزید وسعت دینا چاہتے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں اکرام اللہ محسود۔ آذربائیجان کے صدر الہام علیوف نے پاکستان کے ساتھ اپنے قریبی دوستانہ روابط کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ جموں کشمیر پر ہمارا اصولی موقف پاکستان کے عوام کے ساتھ ہماری محبت کا اظہار ہے۔ انہوں نے ہر مشکل وقت میں ساتھ دینے اور آذربائیجان کے اصولی موقف کی حمایت پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ We as brothers and friends will always stand side by side with you, with our brothers in Kashmir, with international law, with justice, and I am sure justice will prevail. We know very well
all the people of Azerbaijan that during the times of occupation, Pakistan was one of several countries which always stood side by side with us. And during the Second Karabakh War, the Patriotic War, political support, straightforward statements from high-ranking officials of Pakistan supporting Azerbaijan. Pakistan is the country which did not establish diplomatic relations with Armenia. वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि हमारे दिल एक साथ धड़कते हैं, हमारी सोच यकसा है, मसला कश्मीर के उसूली मौक़िफ़ की हिमायत पर आज़रबाईजान के मशकूर हैं। You have always supported the cause of Kashmiris, those millions of people who have paid huge sacrifices more than 7 decades to achieve their right of self-determination as per UN Security Council resolutions. And Azerbaijan has been one brotherly country, along with other countries in the Middle East, Turkey, who have stood by the cause of Kashmir. आज़रबाईजान के सदर ने दोनों मुल्कों के दरमियान बराह रास्त परवाजों के इजरा को खुश आइन करार देते हुए कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान तरजीह तिजारत के मुआहदे से बाहमी तिजारत के हुज्म में इजाफा होगा। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद को दुनिया का खूबसूरत शहर बनाने के लिए भरपूर ताउन फराहम करेंगे। To analyze the projects, the initial amount of investments which we are planning to accumulate, as my brother mentioned, is around $2 billion. We already reviewed several projects in the area of energy, infrastructure, connectivity, and many others, including defense industry, where we are cooperating very successful. वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान $10 करोड़ का तिजारती हुजम हमारे करीबी दोस्ताना रवाबित का आकाश नहीं, हमें इसमें मजीद इजाफा करना होगा। We have agreed to enhance our bilateral trade. We have also discussed areas of joint cooperation and joint investments. An initial figure of $2 billion investments in areas of mutual beneficial projects. वज़ीर आज़म ने आज़रबाईजान में COP29 के कामयाब इनेकाद के लिए नए ख्वाहिशात का इजहार करते हुए इस यकीन का इजहार किया कि COP29 तरक्की पजीर मुल्कों के लिए फायदेमंद साबित होगी। आज़रबाईजान के सदर का दौरा पाकिस्तान दोनों मुल्कों के दरमियान क़ियादत की सतह पर बातचीत और दो तरफा ताउन का मज़हर है। इकरामुल्लाह महसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयेव दोनों मुल्कों के दरमियान तारीखी दरीना बरादराना ताल्लुकात का इआदा करते हुए कहते हैं कि तिजारत समेत सनत, तवानाई, ट्रांसपोर्टेशन और दीगर शोबों में अमली तौर पर ताउन को यकीनी बनाया जाएगा। इस्लामाबाद में दोनों रहनुमाओं की 1-on-1 और वफूद की सतह पर मुज़ाकरात की तफसील आपसे शेयर करेंगे मोहम्मद मज़हर अब्बास। मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि हालिया दौरा दोनों ममालिक के ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए इंतहाई खुशाइंद अहम संग मील होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान ताल्लुकात दहाइयों पर मुहीत हैं जो वक्त के साथ मज़ीद मजबूत हो रहे हैं। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान इक़्तिसादी, तवानाई, सयाहत, सकाफ़ती, तालीमी, टेक्नोलॉजी, सेहत की देखभाल और माहौलियाती ताउन समेत दोनों ममालिक के अवाम के आपस के रवाबित, बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में शराकत दारी को बढ़ाया जाएगा। मुलाकात के दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने 29वीं अक़वाम मुत्तहिदा कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की मेज़बानी मिलने पर आज़रबाईजान के सदर को मुबारकबाद देते हुए पाकिस्तान की भरपूर मुआवनत की यकीन दहानी कराई। दोनों रहनुमाओं ने मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़ किया। बाद में दोनों रहनुमाओं की क़यादत में दोनों ममालिक के माबैन वफूद की सतह पर मुलाकातें हुई। मुलाकातों में दो तरफ़ा ताउन और तिजारत के फ़रोग़, दोनों ममालिक के दरमियान ट्रांसपोर्टेशन, सियाहत, कल्चर एक्सचेंज प्रोग्राम समेत मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के हवाले से अमूर का जायजा लिया गया। मोहम्मद मज़हर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान तरजीही तिजारत, सयाहत, अदब, मादनियात, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ट्रांजिट ट्रेड, सकाफत, पाकिस्तान टेलीविजन, आज़रबाईजान के टीवी और रेडियो ब्रॉडकास्टिंग के दरमियान भी रवाबित बढ़ाने समेत मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन के 15 मुआहदे तय पाए हैं। तफसील बता रहे हैं राना शहजाद उस सलाम।
پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کے حوالے سے معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں کی دستاویزات کے تبادلوں کی تقریب وزیر اعظم ہاؤس میں ہوئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور آذربائیجان کے صدر الہام علیوف بھی تقریب میں موجود تھے۔ پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان کونسلر امور سے متعلق مفاہمت کی یادداشت کی دستاویز کا تبادلہ ہوا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار اور آذربائیجان کے نائب وزیر خارجہ نے دستاویز کا تبادلہ کیا۔ دونوں ملکوں کے درمیان ٹرانزٹ ٹریڈ کے معاہدے کی دستاویز کا تبادلہ وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان اور آذربائیجان کے وزیر ڈیجیٹل اینڈ ٹرانسپورٹ کے وزیر نے کیا۔ تقریب میں پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان ترجیحی تجارت کے معاہدے کی دستاویزات کا بھی تبادلہ ہوا۔ پاکستان کی طرف سے وفاقی وزیر تجارت جام کمال خان اور آذربائیجان کے نائب وزیر معیشت نے معاہدے کی دستاویزات کا تبادلہ کیا۔ وزیر نجکاری عبدالعلیم خان اور آذربائیجان کے نائب وزیر معیشت نے سرکاری املاک کی نجکاری سے متعلق تعاون کی مفاہمتی یادداشت کی دستاویز کا تبادلہ کیا۔ پاکستان کی وزارت قانون و انصاف اور آذربائیجان کی وزارت انصاف کے درمیان تعاون کی دستاویز کا تبادلہ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تاڑر اور آذربائیجان کے دفاعی صنعت کے وزیر نے کیا۔ معدنیات اور ارضیات کے شعبے میں دونوں ملکوں کے درمیان تعاون کی مفاہمت کی یادداشت کی دستاویز کا تبادلہ وزیر پیٹرولیم ڈاکٹر مصدق ملک اور آذربائیجان کے اعلیٰ حکام نے کیا۔ تقریب میں آئندہ 5 سال کے لیے پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان ثقافتی تبادلوں کے پروگرام کی دستاویز کا بھی تبادلہ ہوا۔ اطلاعات و ثقافت کے وفاقی وزیر عطا اللہ تاڑر اور آذربائیجان کے نائب وزیر خارجہ نے ان دستاویزات کا تبادلہ کیا۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی وزیر مملکت شیزہ فاطمہ خواجہ نے انفارمیشن اور کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں تعاون کی مفاہمتی یادداشت کا تبادلہ کیا۔ پاکستان ٹیلی ویژن اور آذربائیجان کے ٹی وی اور ریڈیو براڈ کاسٹنگ کے درمیان تعاون کی مفاہمتی یادداشت کی دستاویزات کا تبادلہ ہوا۔ وفاقی سیکرٹری اطلاعات و نشریات شہیرہ شاہد اور آذربائیجان کے سفیر نے اس مفاہمتی یادداشت کی دستاویزات کا تبادلہ کیا۔ تقریب میں سائنس اور ٹیکنالوجی کے شعبے میں تعاون کے حوالے سے دونوں ملکوں کے درمیان معاہدے کی دستاویزات کا تبادلہ وفاقی سیکرٹری سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور آذربائیجان کے اعلیٰ حکام نے کیا۔ پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان سیاحت کے شعبے میں تعاون پر معاہدے کی دستاویزات کا تبادلہ وفاقی سیکرٹری بین الصوبائی رابطہ اور آذربائیجان کے اعلیٰ حکام نے کیا۔ باکو اور اسلام آباد کو جڑواں شہر قرار دینے کی مفاہمتی یادداشت کی دستاویز کا تبادلہ چیف کمشنر اسلام آباد اور باکو شہر کے ہیڈ آف ایگزیکٹو پار نے کیا۔ تقریب میں سمیڈا اور آذربائیجان کے چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار سے متعلق ترقیاتی ایجنسی کے درمیان مفاہمتی یادداشت کی دستاویزات کا تبادلہ سمیڈا کے چیف ایگزیکٹو آفیسر اور آذربائیجان کے نائب وزیر معیشت نے کیا۔ ادب کے شعبے میں دونوں ملکوں کے درمیان مفاہمتی یادداشت کی دستاویزات کا تبادلہ پاکستان اکادمی ادبیات کی چیئرپرسن پروفیسر ڈاکٹر نجیبہ عارف اور آذربائیجان کے سفیر نے کیا۔ رانا شہزاد اسلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ Is declared to be ultra vires the Constitution without lawful authority and of no legal effect. 3. The notifications of various dates whereby the persons respectively mentioned therein, being the persons identified in the Commission's notification dated 13th of May 2024, have been declared to be returned candidates for reserved seats for women and minorities in the national and provincial assemblies are declared to be ultra vires the Constitution without lawful authority and of no legal effect, and are quashed from 6th of May 2024 onwards, being the date an interim order was made by the court in CPLA number 13289 of 24, the leave petitions out of which the instant appeals arise. 4. It is declared that the lack or denial of an election symbol does not in any manner affect the constitutional and legal rights of a political party to participate in an election, whether general or by, and to field candidates, and the Commission is under a constitutional duty to act and construe and apply all statutory provisions accordingly. Number 5. It is declared that for the purposes and within the meaning of paragraphs D and E of clause 6 of Article 51 and paragraph C of clause 3 of Article 106 of the Constitution,
Pakistan Tehreek-e-Insaf, PTI, was and is a political party which secured or won the two terms being interchangeable general seats in the National and Provincial Assemblies in the general elections of 2024 as hereinafter provided. 6. During the course of the hearing of the instant appeals on 27th of June 2024, Learned Counsel for the Commission placed before the court a list of 80 returned candidates for the National Assembly, now MNAs, setting out in tabular form particulars relating to their election. Learned Counsel made a categorical statement that the Commission stood by the data so provided to the court. In particular, the list contained 3 columns marked as follows. Number 1, statement on nomination form given in declaration and oath by the person nominated, that is, I belong to. Number 2, certificate of party affiliation under Section 66 of the Election Act 2017. And number 3, statutory declaration affidavit accompanying Section 66 certificate. Number 7, in the peculiar facts and circumstances of the general election of 2024, it is declared that out of the aforesaid 80 returned candidates, now MNAs, those being 39 in all and whose particulars are set out in Annexure A to this order, in respect of whom the Commission has shown PTI in any one of the aforementioned columns in the list, were and are the returned candidates whose seats were and have been secured by the PTI within the meaning and for purposes of Para 5 above in relation to Article 51 provisions. Para 8. In the peculiar facts and circumstances of the general election of 2024, it is further ordered that any of the remaining 41 returned candidates out of the aforesaid 80, which is mentioned in the Annexure B, may within 15 working days of this order file a statement duly signed and notarized stating that he or she contested the general election as a candidate of the political party specified therein. If any such statement is or filed, the Commission shall forthwith, but in any case within 7 days thereafter, give notice to the political party concerned to file within 15 working days a confirmation that the candidate contested the general election as its candidate. A political party may in any case, at any time after the filing of a statement as aforesaid of its own motion, file its confirmation. If such a statement is filed and is confirmed by the political party concerned, then the seat secured by such candidate shall be forthwith deemed to be the seat secured by that political party for the purposes of Para 5 above in relation to Article 51 provisions. The Commission shall also forthwith issue and post on its website a list of returned candidates, now MNAs, and seats to which this para applies within 7 days after the last date on which the political party may file its confirmation, and shall simultaneously file a compliance report in the court. Paragraph 9. For the purposes of paragraph 5 of this order in relation to Article 51 provisions, the number of general seats secured by PTI shall be the total of the seats declared in terms of paragraph 7 and those, if any, to which paragraph 8 applies. The PTI shall be entitled to reserve seats for women and minorities in the National Assembly accordingly. PTI shall, within 15 working days of this order, file its lists of candidates for the said reserved seats, and the provisions of Election Act 2017 and the Election Rules 2017 shall be applied to such lists in such manner as gives effect to this order in full measure. The Commission shall, out of the reserved seats for women and minorities in the National Assembly to which Para 3 of this order applies, notify as elected in terms of the Article 51 provisions that a number of candidates from the list filed or as the case may be to be filed by the PTI as it is proportionate to the general seats secured by it in terms of paragraph 7 and 8 of this order. Paragraph 10. The foregoing paras shall apply mutus mutandis for purposes of Article 106 in relation to PTI for the reserved seats for women and minority in Khyber Pakhtunkhwa, Punjab and Sindh provincial assemblies to which paragraph 3 of this order applies.
In case the Commission or PTI need any clarification or order as to give effect to this para in full measure, it shall forthwith apply to the court by making an appropriate application, which shall be put before the judges constituting the majority in chambers for such orders and directions as may be deemed appropriate. Thank you, Your Honor. Very grateful. Now I call upon Justice Yahya Afridi, who's written a separate short order. Do we need to? You want to read it or you want to summarize it? Okay. For reasons to be recorded later, civil appeal number so-and-so, civil petition number so-and-so, CMA number so-and-so are dismissed in terms that Sunni Ittihad Council does not fulfill the conditions prescribed for a political party under the enabling provisions of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan and the law to be allowed allocated reserved seats for women and non-Muslims in the National Assembly or the provincial assemblies. Pakistan Tehreek-e-Insaf fulfills the conditions prescribed for a political party under the enabling provisions of the Constitution and the law to be allowed allocated reserved seats for women and non-Muslims in terms that a candidate for a seat in the National Assembly or the Provincial Assembly who in his or her nomination paper has declared on oath to belong to PTI and duly submitted a certificate of the same political party confirming that he/she is the nominated candidate of PTI for the respective constituency shall remain so and cannot be declared independent unless he/she submitted a written declaration to the Election Commission of Pakistan or the returning officer to be treated as a candidate of another political party or as an independent candidate. A returned candidate to the National Assembly or the Provincial Assembly who in his nomination paper has declared on oath to belong to PTI and duly submitted a certificate of the same political party confirming that he/she is the nominated candidate of PTI for the respective constituency shall remain so. And this consistent position maintained by a returned candidate throughout the electoral process should be legally recognized by the Election Commission of Pakistan, and such returned candidate cannot be treated as a returned candidate of any other political party or as an independent candidate, returned candidate. And thus, the reserved seats for women and non-Muslims are to be allotted to PTI accordingly. A candidate nominated, number 3, a candidate nominated by PTI for a constituency of a National Assembly or a Provincial Assembly who after being declared returned joined another party or sought to be treated as an independent raises serious concerns about disregarding the trust reposed in him or her by the voters, thus undermining the will of the people. And number 4, the legal implications, effects, consequences of the determination made above in paragraph 2.2 and 2.3, as well as the actions or inactions of Election Commission of Pakistan thereon, although deeply concerning, have not been challenged in the present appeals and petitions, and the persons who would be affected or aggrieved are not parties before this court. Therefore, issuing a definite direction to the Election Commission qua the allocation of specified number of reserved seats for women and non-Muslims to a political party in the National Assembly and the Provincial Assembly would not be legally appropriate. Accordingly, the Election Commission of Pakistan is directed to decide the allocation of reserved seats for women and non-Muslims to political parties in the National Assembly and the Provincial Assembly in the light of the determinations made herein above, after providing opportunity of hearing to the parties concerned, and if required, revisit its earlier decisions on the matter. The needful be done within 7 days of receipt of this order. Thank you. Thank you. Justice Aminuddin Khan sir. For the reasons to be recorded later, I dismiss the appeals, petitions, as well as CMAs, and the judgment of the Peshawar High Court is upheld.
Has anyone agreed with you separately? My Lord, I, Justice Naeem Akhtar, concur with Honorable Justice Aminuddin Khan, and for the reasons to be recorded later on, I am also dismissing all the appeals, petitions and CMAs and uphold the judgment of the Peshawar High Court. Thank you. Now I read Justice Jamal Khan Mandokhel's order, with which I agree. For the reasons to be recorded later, we dispose of these appeals, petitions, and miscellaneous applications through a short order as under. These matters involve a controversy regarding the allocation of seats reserved for women and non-Muslims. The Sunni Ittihad Council, SIC, did not contest the general elections of the year 2024. SIC, which demands allocation of reserved seats on account of inclusion of independent parliamentarians in it, did not secure a single seat in the National Assembly or any of the provincial assemblies, nor submitted a list of its candidates for seats reserved for women and non-Muslims. Thus, it is not entitled to any of the reserved seats either in the National Assembly or in the provincial assemblies. The impugned judgment in order dated 1st March 2024 of the Election Commission of Pakistan, hereinafter ECP, to such extent is upheld. Under Article 51 (3) of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, the total number of seats in the National Assembly shall be 326, out of which 60 seats are reserved for women and 10 seats for non-Muslims. Such right of women and non-Muslims has been guaranteed by the Constitution. They shall be elected in accordance with law through proportional representation system of political parties list of candidates on the basis of total number of general seats secured by each political party from the province concerned in the National Assembly and the provincial assemblies as provided by Article 51 (6) clauses D and E of the Constitution. Therefore, they cannot be deprived of their such right by leaving these seats vacant, and all reserved seats shall be filled in as provided by Article 224(6) of the Constitution. The impugned judgment of the High Court and the said order of the ECP to the extent of proportional representation, distribution of seats amongst the parties which won and secured seats is also maintained. However, since the ECP calculated and allocated the seats to the parties by the exclusion of the Pakistan Tehreek-e-Insaf, PTI, candidates, therefore to such extent the impugned judgment of the High Court and the order of the ECP are set aside. During the hearing, it transpired that a number of candidates had submitted their nomination papers with a declaration on oath that they belonged to PTI, supported by an affiliation certificate of the said party. But some did not submit affiliation certificates of PTI. They are members of national and respective provincial assemblies affiliated with PTI. The ECP, by misinterpreting the judgment of this court dated 13 January 2024, which was regarding non-holding intra-party elections in PTI, wrongly mentioned the said candidates of the PTI as independents in Form 33 of the election rules. The ECP had no authority to declare validly nominated candidates of a political party to be independent candidates. Similarly, a candidate once declared himself or herself as a candidate of a political party could not subsequently resile from his candidature of a particular party after the last date of withdrawal of the nomination papers. It is important to mention here that neither the PTI nor any candidate affiliated with PTI approached either this court before or during the hearing of these proceedings, or the High Court to challenge the decision of the ECP, declaring them as independents.
However, in view of the fact that the appeal and the petition are a continuation of election proceedings before the ECP, we can look into the vagaries of the decision of the ECP in the light of the provisions of Article 51D and E of the Constitution, read with sections 66, 67 and 104 of the Elections Act 2017 to safeguard the interest of women and non-Muslims. As a consequence whereof, the candidates who had submitted the nomination papers and or affiliation certificates by the last date of withdrawal of the nomination papers declaring that they belong to PTI and had not filed a document showing affiliation with another political party should have been treated as the parliamentary party of PTI. But needful was not done by the ECP. Consequently, the PTI as a parliamentary party is entitled to the reserved seats to such extent that ECP should recalculate and reallocate the reserved seat amongst the political parties, including the PTI, as provided by Article 51(6)(d) and E of the Constitution. The candidates who had submitted the nominations papers by 24 December 2023, which was the last date of submission of nomination papers, and had declared themselves either as the independent candidates or left blank the relevant column in the nomination papers declaration and were elected, shall be considered to be independents. SIC is a registered political party, and every independent member of Parliament and the provincial assemblies has a right to join it. All those who joined the SIC are presumed to have done so out of their own free will. None of them claim to have joined SIC because of any misunderstanding of any judgment, the law, compulsion, coercion, or undue influence, and it is not for this court to presume otherwise. We must ensure that words are not read into the Constitution, nor to ascribe artificial meaning to commonly understood words. We must also abide by validly enacted laws and must not do anything either to hinder or to facilitate a political party by ignoring the law's mandate. I think this concludes today's proceedings. Thank you, everyone. Thanks, Your Honor. Thank you so very much. फैसला 5-8 के तनासुब से आया है। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार। इलेक्शन कमीशन का मखसूस नशिस्तों से मुतालिक नोटिफिकेशन कलअदम। इंतखाबी निशान का वापस लेना किसी जमात को इलेक्शन में हिस्सा लेने से नहीं रोकता। 80 आज़ाद अरकान में से 39 PTI के थे, बाकी 41 आज़ाद अरकान 15 रोज़ में वाजे करे उन्होंने किस जमात में शमूलियत की। PTI को मखसूस नशिस्तों का हकदार करार दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों से मुतालिक मुकदमे का फैसला सुना दिया है। PTI 15 रोज़ में मखसूस नशिस्तों के हवाले से फहरिस्त जमा कराए। तहरीक इंसाफ ख़वातीन नशिस्तों की अहल है। फैसले का इत्तलाक़ कौमी और सूबाई असम्बलियों पर होगा। पेशावर और इलेक्शन कमीशन दोनों का फैसला गैर कानूनी हो चुका। किसी सियासी जमात से वाबस्तगी ज़ाहिर करके उससे मुनहरिफ नहीं हुआ जा सकता, ये कहना है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का। मज़ीद तफसील जानेंगे नुमाइंदा PTV न्यूज़ इजाज़ हुसैन से। आपको बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों से मुतालिक मुकदमे का फैसला सुनाया जा चुका है और इसी तरह से पेशावर हाई कोर्ट इलेक्शन कमीशन का मखसूस नशिस्तों से मुतालिक नोटिफिकेशन भी कलअदम करार दे दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कहना है कि इंतखाबी निशान का वापस लेना किसी जमात को इलेक्शन में हिस्सा लेने से नहीं रोकता। 80 आज़ाद अरकान में से 39 PTI के थे, बाकी 41 आज़ाद अरकान 15 रोज़ में वाजे करें उन्होंने किस जमात में शमूलियत इख्तियार की। PTI मखसूस नशिस्तों की हकदार करार पाई गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 8-5 के तनासुब से मखसूस नशिस्तों से मुतालिक मुकदमे का फैसला सुना दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तों की हकदार करार दिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में लार्जर बेंच ने फुल कोर्ट ने इस हवाले से समाअत की और 13 रुकनी बेंच ने इस केस का फैसला सुना दिया है। इंतखाबी निशान के हवाले से, सियासी जमात के हवाले से, मखसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला सुना दिया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कहना है कि पेशावर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया जाता है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का नोटिफिकेशन भी कलअदम करार दिया गया। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हकदार करार दिया गया है मखसूस नशिस्तों का कौमी और सूबाई असम्बली में। 80 आज़ाद अरकान में से 39 PTI के थे, बाकी 41 आज़ाद अरकान 15 रोज़ में वाजे करें उन्होंने किस जमात में शमूलियत इख्तियार की।
پی ٹی آئی 15 روز میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے فہرست جمع کرائے. تحریک انصاف خواتین کی مخصوص نشستوں کی بھی اہل ہے. فیصلے کا اطلاق قومی اور صوبائی اسمبلیوں پر ہوگا. پشاور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن دونوں کا فیصلہ غیر قانونی ہو چکا. کسی سیاسی جماعت سے وابستگی ظاہر کر کے اس سے منحرف نہیں ہوا جا سکتا. چیف جسٹس سمیت باقی 5 ججز نے اقلیتی فیصلہ سناتے ہوئے سنی اتحاد کونسل کی اپیل خارج کی، جبکہ اکثریت نے اس مقدمے کے حق میں فیصلہ سنایا ہے. سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں سے متعلق مقدمے کا فیصلہ سنا دیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستوں کا حقدار قرار دیا گیا ہے. 80 آزاد ارکان میں سے 39 پی ٹی آئی کے تھے، جبکہ باقی 41 آزاد ارکان 15 روز میں واضح کریں انہوں نے کس جماعت میں شمولیت اختیار کی. چیف جسٹس پاکستان جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس نعیم افغان نے اس فیصلے کی مخالفت کی. آپ کو بتا چلیں کہ پی ٹی آئی مخصوص نشستوں کی حقدار قرار پا گئی ہے. سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے. چیف جسٹس سمیت 5 ججز نے اقلیتی فیصلہ سنایا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتا چلیں کہ 13 رکنی لارجر بینچ نے اس کیس کی سماعت کی تھی. مخصوص نشستوں کے حوالے سے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دیا گیا، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا نوٹیفیکیشن بھی کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. جی بالکل، آپ کو آگاہ کریں گے. الیکشن کمیشن کا مخصوص نشستوں سے متعلق نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. باقی 80 آزاد ارکان میں سے 39 پی ٹی آئی کے تھے، جبکہ باقی 41 آزاد ارکان 15 روز میں یہ واضح کریں کہ انہوں نے کس جماعت میں شمولیت اختیار کرنی ہے. پی ٹی آئی مخصوص نشستوں کی حقدار ٹھہرائی گئی ہے. پی ٹی آئی 15 روز میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے فہرست بھی جمع کرائے. تحریک انصاف خواتین نشستوں کی اہل ہے. یہ فیصلے میں کہا گیا ہے اس فیصلے کا اطلاق قومی اور صوبائی اسمبلیوں پر ہوگا. پشاور اور الیکشن کمیشن دونوں کا فیصلہ غیر قانونی ہو چکا ہے. فیصلے میں کہا گیا ہے کسی سیاسی جماعت سے وابستگی ظاہر کر کے اس سے منحرف نہیں ہوا جا سکتا. چیف جسٹس سمیت باقی تمام 5 ججز نے اقلیتی فیصلہ سناتے ہوئے سنی اتحاد کونسل کی اپیل خارج کر دی ہے. سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں سے متعلق مقدمے کا فیصلہ اس وقت سنایا جا رہا ہے. یہ فیصلہ 8-5 کے تناسب سے آیا ہے. سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں سے متعلق فیصلہ سنا دیا ہے. پی ٹی آئی مخصوص نشستوں کی حقدار ٹھہری ہے. سپریم کورٹ نے پشاور ہائی کورٹ کا اور الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا ہے. سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں سے متعلق مقدمے کا فیصلہ سنا دیا. انتخابی نشان کا واپس لینا کسی جماعت کو الیکشن میں حصہ لینے سے نہیں روکتا. پی ٹی آئی 15 روز میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے فہرست جمع کرائے. خواتین کی مخصوص نشستوں کے لیے بھی پاکستان تحریک انصاف کو اہل قرار دیا گیا ہے. فیصلے کا اطلاق قومی اور صوبائی اسمبلیوں پر ہوگا. پشاور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن دونوں کا فیصلہ غیر قانونی ہو چکا. کسی سیاسی جماعت سے وابستگی ظاہر کر کے اس سے منحرف نہیں ہوا جا سکتا، یہ کہنا ہے چیف جسٹس کا. آپ کو بتا چلیں کہ چیف جسٹس سمیت 5 ججز نے اقلیتی فیصلہ سناتے ہوئے سنی اتحاد کونسل کی اپیل خارج کر دی، جبکہ فیصلے کا اطلاق قومی اور صوبائی اسمبلی پر ہوگا. پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستوں کے لیے اہل قرار دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے. الیکشن کمیشن کا مخصوص نشستوں سے متعلق نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دیا گیا ہے. فیصلہ 8-5 کے تناسب سے آیا ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ 80 آزاد ارکان میں سے 39 پی ٹی آئی کے تھے، باقی 41 آزاد ارکان 15 روز میں واضح کریں انہوں نے کس جماعت میں شمولیت اختیار کی. قانون اور آئین کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ فیصلہ جاری کیا ہے. تحریک انصاف کو اہل قرار دیا گیا ہے، مخصوص نشستوں کے حوالے سے حقدار قرار دیا گیا ہے. اور پی ٹی آئی 15 روز میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے فہرست جمع کرائے، ایسا کہا گیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے. تحریک انصاف خواتین نشستوں کی اہل ہیں. فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس فیصلے کا اطلاق قومی اور صوبائی اسمبلیوں پر ہوگا. پشاور اور الیکشن کمیشن دونوں کا فیصلہ ہی غیر قانونی ہو چکا ہے. چیف جسٹس کا کہنا ہے کہ کسی سیاسی جماعت سے وابستگی ظاہر کر کے اس سے منحرف نہیں ہوا جا سکتا. چیف جسٹس سمیت باقی 5 ججز نے اقلیتی فیصلہ سناتے ہوئے سنی اتحاد کونسل کی اپیل بھی خارج کر دی ہے. سپریم کورٹ کی جانب سے اہم فیصلہ سامنے آیا ہے. تحریک انصاف مخصوص نشستوں کی حقدار ٹھہری ہے. پی ٹی آئی 15 روز میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے فہرست جمع کرائے. سپریم کورٹ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ 80 آزاد ارکان میں سے 39 پی ٹی آئی کے تھے، باقی 41 آزاد ارکان 15 روز میں یہ واضح کریں کہ وہ کس جماعت میں شمولیت حاصل کرنا چاہتے ہیں. مخصوص نشستوں سے متعلق مقدمے کا محفوظ فیصلہ سنا دیا. 2 روز قبل چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 13 رکنی فل کورٹ نے یہ فیصلہ محفوظ کیا تھا. سنی اتحاد کونسل نے عدالت عظمیٰ سے رجوع کیا تھا. سپریم کورٹ نے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا. سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کا مخصوص نشستوں سے متعلق نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دیا. فیصلہ 8-5 کے تناسب سے آیا ہے. انتخابی نشان کا واپس لینا کسی سیاسی جماعت کو الیکشن میں حصہ لینے سے نہیں روکتا.
80 ارکان میں سے 39 پی ٹی آئی کے تھے. یہ کہنا ہے فیصلے میں 41 ارکان 15 روز میں واضح کریں کہ انہوں نے کس جماعت میں شمولیت اختیار کی. پی ٹی آئی مخصوص نشستوں کی حقدار قرار دی گئی ہے. سپریم کورٹ نے اس حوالے سے فیصلہ دیا ہے. پاکستان تحریک انصاف خواتین کے نشستوں کی بھی اہل ہے. سپریم کورٹ نے فیصلے کا اطلاق قومی اور صوبائی اسمبلیوں پر سپریم کورٹ کا یہ کہنا ہے کہ اس فیصلے کا اطلاق قومی اور صوبائی اسمبلیوں پر ہوگا. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں. ہمارے نمائندے اعجاز حسین ہمیں جوائن کر چکے ہیں. اعجاز حسین بتائیے گا تفصیلاً کیا فیصلہ سامنے آیا ہے؟ جی ایسا ہے کہ یہ 8-5 کی تناسب سے فیصلہ آیا ہے. 8 ججز نے کا جو اکثریتی فیصلہ ہے اس میں تحریک انصاف کو مخصوص نشستوں کا حقدار قرار دیا گیا ہے، چاہے وہ خواتین کی مخصوص نشستیں ہیں یا اقلیتوں کے حوالے سے. اور ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ جو الیکشن کمیشن نے بلے کے نشان سے متعلق عدالتی فیصلہ تھا اس کی غلط تشریح کی. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ باقی 5 ججز جو ہیں اس نقطے پر وہ بھی متفق ہیں کہ الیکشن کمیشن نے غلط تشریح کی ہے بلے کے نشان کے حوالے سے جو عدالتی فیصلہ تھا. اور جو 8 رکنی بینچ کا 8 ججز کا فیصلہ اکثریت اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ 15 روز میں جو تحریک انصاف ہے اپنی جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے اپنی فہرست جمع کرائے گی اور اس کے بعد پھر 7 روز ہوں گے الیکشن کمیشن کے پاس کہ وہ نوٹیفائی کرے گی جو فہرست کو سامنے رکھتے ہوئے نشستیں نوٹیفائی کرے گی اور اس کے بعد پھر یہ معاملہ آگے جائے گا. ساتھ ہی ساتھ عدالت نے جو ہے وہ یعنی اکثریت فیصلے نے جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا سنی اتحاد کونسل کے حوالے سے اس کو بھی کالعدم قرار دے دیا ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن نے جب فیصلہ دیا تھا اور یہ کہا تھا کہ سنی اتحاد کونسل کی کوئی نشست نہیں بنتی، اس کے بعد پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا تھا اور پشاور ہائی کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کی جو اپیل تھی اس کو خارج کر دیا تھا. لیکن آج 8 رکنی بینچ نے وہ 8 رکنی جو اکثریتی فیصلہ اس کے تحت ججز نے اس فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا ہے. ساتھ ہی ساتھ الیکشن کمیشن کا وہ نوٹیفیکیشن جو بنیاد بنا تھا اس سارے جو ہے وہ عمل کی اور جس کے خلاف سنی اتحاد کونسل نے پشاور ہائی کورٹ سے بھی رجوع کیا تھا اسے بھی کالعدم قرار دے دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ اس کی کوئی قانونی اور آئینی حیثیت نہیں. اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ باقی 5 رکنی جو 5 ججز ہیں انہوں نے بھی اپنا اقلیتی فیصلہ الگ الگ سے پڑھ کے سنایا ہے اور چیف جسٹس سمیت باقی جو 5 ججز ہیں انہوں نے جو یہ سنی اتحاد کونسل کی درخواست ہے اپیل ہے اس کو خارج کیا ہے اور ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ جو پی ٹی آئی نے آخری روز جو ہے وہ اپنا جو ارکان تھے انہوں نے اپنی وابستگی تبدیل کی، اس کے سیریس کانسیکوینسز عدالت نے لفظ استعمال کیا ہے کہ اس کے سنجیدہ نتائج یا سنگین نتائج برآمد ہوتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ جو عوام کا ووٹ لیا جاتا ہے کسی پارٹی کو جو ملتا ہے پھر اس کو جو ہے وہ کسی دوسرے کے پلڑے میں یا کسی دوسری سیاسی جماعت میں نہیں ڈالا جا سکتا یا اس سے منحرف نہیں ہوا جا سکتا ہے. عدالت کی جانب سے مختصر فیصلہ سنایا گیا ہے، تفصیلی فیصلہ آنا باقی ہے اور جن نکات پر بات کی گئی ہے خاص طور پر سنی اتحاد کونسل کی جو درخواست تھی جو انہوں نے رابطہ کیا تھا سپریم کورٹ سے وہ اسی نقطے پر تھا کہ مخصوص نشستیں انہیں دی جائیں گی. مخصوص نشستیں ابھی سنی اتحاد کونسل کو ملیں گی یا پھر پاکستان تحریک انصاف کو ملیں گی؟ جی جو عدالتی فیصلہ اس کے تحت تو تحریک انصاف کا نام استعمال کیا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ اس حوالے سے اپنی جو ہے وہ فہرست جمع کرائے گی. اب یہ ہے کہ یہ معاملہ آگے کیسے بڑھتا ہے اور کیونکہ یہ شارٹ آرڈر ہے بہت سی چیزیں اس میں واضح نہیں کی گئی اور جو ڈیٹیل ججمنٹ ہے وہ بھی بعد میں آئے گی اور جو ڈائریکشنز ہیں مخصوص نشستوں کے حوالے سے وہ پی ٹی آئی کے لیے ہیں. اور ساتھ ساتھ عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ جیسے اپنے فیصلے میں کہا ہے کہ بلے کا نشان واپس لینا جو ہے وہ کسی جو تحریک انصاف تھی اس کو الیکشن کے پروسیس سے باہر نہیں کرتی تھی اور اس پر 13 ججز نے جو ہے وہ ایک یونانیمس ان کا جو اسٹانس ہے وہ ہے اور جسٹس قاضی فائز چاہے دوسری طرف سے جسٹس منصور الشاہ جو کہ اکثریتی فیصلہ جنہوں نے تحریر کیا وہ تمام 13 ججز اس بات پہ متفق ہیں کہ الیکشن کمیشن نے بلے کے نشان کے حوالے سے جو عدالتی فیصلہ تھا اس کی غلط تشریح کی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جب یہ فیصلہ الیکشن کمیشن کے پاس پہنچتا ہے اور جب مخصوص نشستوں کے حوالے سے تحریک انصاف کی طرف سے 15 روز کے اندر جو ہے فہرست جمع کرا دی جاتی ہے تو پھر کیا بنتا ہے کیونکہ 80 آزاد ارکان ہیں. 80 آزاد ارکان میں 40 جو ہیں
उनमें जो उनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से था, बाकी 41 जो हैं उनको भी अदालत ने डायरेक्शन दी कि वो 15 रोज में वाजे करें कि उन्होंने किस जमात में शमूलियत अख्तियार की है। जाहिर है वो इस हवाले से अपनी जो तमाम तर तफसील है वो इलेक्शन कमीशन को जमा कराएंगे और उसके बाद ये प्रोसेस जो है वो आगे बढ़ेगा। जी अच्छा, एजाज हुसैन, जरा इस ये जो मखसूस नशिस्तों का मामला है इसके जरा थोड़ा सा ब्रीफली पस मंजर हमारे नाजरीन से शेयर कीजिएगा। जी, ये जब तहरीक इंसाफ के लोग जो आज़ाद उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया, उसके बाद वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में उन्होंने शमूलियत अख्तियार कर ली, लेकिन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से कोई मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त जमा नहीं कराई गई थी, बल्कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने तो इलेक्शन में कंटेस्ट किया नहीं था और उनके जो सरबराह थे उन्होंने तहरीक इंसाफ की टिकट पर इलेक्शन कंटेस्ट किया था। तो उसके बाद एक नया जो है वो मसला खड़ा हो गया और जिसके लिए ये हुआ कि क्योंकि काउंसिल इलेक्शन कर वो उसकी आई नहीं थी और जो तहरीक इंसाफ। एजाज हुसैन नुमाइंदा PTV न्यूज़ हमारे साथ मौजूद हैं और हम उनसे जान रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों से मुतालिक मुकदमे का फैसला सुना दिया है और इस फैसले का बैकग्राउंड क्या है, इस फैसले के हवाले से, इस पूरे मुकदमे के हवाले से। एजाज, आप हमें सुन पा रहे हैं? जी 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 एजाज, आप कंटिन्यू कीजिए। ये हुआ कि ये मामला जब इलेक्शन कमीशन के पास गया तो इलेक्शन कमीशन का ये कहना था तो क्योंकि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने इलेक्शन कंटेस्ट नहीं किया इसलिए वो पार्लियामानी जमात नहीं है, इसका कोई भी उम्मीदवार जो है वो कामयाब डिक्लेयर नहीं हुआ। और आइन के मुताबिक ये है कि जो मखसूस नशिस्तों के लिए किसी सियासी जमात का पार्लियामानी जमात होना जरूरी है, जिसके लिए उसको कम अज कम एक नशिस्त हासिल करना जरूरी होती है जनरल। तो दूसरी तरफ जो है वो तहरीक इंसाफ के सारे अरकान जो थे वो आज़ाद हो चुके थे और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में उन्होंने शमूलियत की थी। इस तरह ये तमाम नशिस्तें जो है जो बाकी मानदा सियासी जमातें थी उस वक्त पार्लियामानी जमातें थी उनमें तकसीम कर दी गई और उसके बाद फिर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने इस फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन से रजू किया। उस इलेक्शन कमीशन का फैसला जब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के खिलाफ आया तो उसके खिलाफ उन्होंने फिर पेशावर हाई कोर्ट से रजू किया, लेकिन पेशावर हाई कोर्ट ने भी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जो अपील थी वो खारिज कर दी और फिर पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल सुप्रीम कोर्ट में आ गई। 8 जो है समातें हुई। पहले ये 3 रुकनी बेंच ने समात की थी जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में और अदालत ने उसी रोज ही जो है जितने भी मखसूस नशिस्तों पर अजाफी मखसूस नशिस्तों पर लोग मुंतखब हुए थे उनको डीलिस्ट कर दिया, उनको सस्पेंड कर दिया था और नोटिफिकेशन उनके सस्पेंड कर दिए थे और उसके बाद फिर फुल कोर्ट तश्कील दी गई क्योंकि उस वक्त 13 जजेस ही दस्तयाब थी। जो जस्टिस मुसर्रत हिलाली थी वो अलील थी, इसलिए वो इस बेंच में शमूलियत अख्तियार नहीं की कर सकी और उसके बाद 13 जजेस पर मुश्तमिल फुल कोर्ट जो है वो तश्कील दिया गया जिसने 8 समातें की और 8 समातों के दौरान जो है वो अटॉर्नी जनरल समेत और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल समेत तमाम अफरीकों ने दलाल दिए और अटॉर्नी जनरल ने भी दलाल दिए। यहाँ एक बात बहुत दिलचस्प है कि किसी भी सियासी जमात ने ये नहीं कहा कि जो मखसूस नशिस्तें हैं इनको खाली छोड़ दिया जाए, किसी को अलॉट न की जाए। हर सियासी जमात का यही मौक़िफ़ था कि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो अलॉट की जाएं और उस पर उनका हक है। यानी कि अगर हुकूमती इत्तेहाद को देखा जाए तो वो भी यही कह रही थी कि क्योंकि तहरीक इंसाफ जो है वो तो अब उसके उम्मीदवार आज़ाद अरकान के तौर पर इलेक्शन उन्होंने कंटेस्ट किया और उसके बाद वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल हो गए थे, इसलिए मखसूस नशिस्तें जो है वो आज़ाद अरकान को नहीं मिल सकती, वो किसी सियासी जमात को उसी सूरत में मिल सकती हैं जब वो पार्लियामानी जमात बन जाए, यानी कि वो जनरल इलेक्शन में कम अज कम एक सीट जो है वो जीते। तो उनका ये मौक़िफ़ था कि वो सीटें जो है वो तहरीक इंसाफ को या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को किसी तौर नहीं मिल सकती। दूसरी तरफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ था कि जो आइन में एक तरीकाकार वज़ा किया गया है और तनासब से ज्यादा किसी भी जमात को जो है वो मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा सकती और इस पर अटॉर्नी जनरल के जो दलाइल थे वो भी उन्होंने इसी बात की हिमायत की थी कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और तहरीक इंसाफ को जो है मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा सकती। ये 8 रोज जब सेर हासिल इस पर जो है वो दलाइल हुए और उस पर फिर जजेस के रिमार्क्स भी काफी सामने आए और फिर उसके बाद फैसला महफूज हुआ 9
जुलाई को, और आज यानी कि 12 जुलाई को ये मुख्तसर फैसला सुना दिया गया है, जो कि 8-5 की तनासुब से आया है। 8 जजेस ने जो है वो अक्सरियती फैसला सुनाते हुए तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तों का हकदार करार दिया है। और जो पेशावर हाई कोर्ट का भी और बहुत सारे आईनी मुकदमात के हवाले से कवरेज करते रहे हैं, तारीख साज फैसले के हवाले से या पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से अदालत तशरीह करती है, कॉन्स्टिट्यूशन की डायरेक्शन सेट करती है। आप इस फैसले को कैसे देख रहे हैं? बहुत शुक्रिया, एजाज हुसैन हमारे साथ मौजूद थे और इस अहम फैसले से मुतालिक तफसीलन हमारे नाजरीन को आगाह कर रहे थे। नाजरीन, आपको बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट का मखसूस नशिस्तों से मुतालिक मुकदमे का फैसला 9 जुलाई को महफूज किया गया था, जो कि आज सुनाया गया है। और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इलेक्शन कमीशन और पेशावर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया गया है और ख़वातीन और मखसूस नशिस्तें अक़लियतों की जो हैं वो PTI को देने का फैसला किया गया है। नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ से अब तक के लिए इतना ही।